Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tai kisa norokni bagwi video ma banok phiyokha, tamni hinkhe ang kaisa video upload khaimani Dev Guru Paresh Debbarma bai Uma Devi kharwi thangkha hwnwi. Turu love tai bupha tai bwsa hwnwi ang je video kaisa upload khai rimani norok thumbnail nugwi tongkhana. Obo wngkha o video ni thumbnail. O video o emon khai problem phaikha, emon khai problem phaikha, ang o video no publish khaiwi toniwi se manliya, tamni hinkhe YouTube ni team rok belai no o video no nugwi mokolo chor hapjagwi belai kheno o video no remove mangsi khai risu, norok naini di iko. Aboni yagulo hinkhe ang tini haino hai tei waisa tini phungo edit khaiwi tei waisa o video no upload khai riphiyokha, aphuru hinkhe haino hai tei waisa borok riwi riphiyokha delete eba terminate o video no. O problem wngmani bagwi ang in video no publish khai toniwi tei lukurokno phunugwi manliya, tamni hinkhe ang o video no tei upload khai toniwi manliya. Hai phano ani bo bwkha tikiya, tamni hinkhe motwi borokrokni bagwi ang video swnamnai no swnamnai hinwi tini phungo jora kwrwi twi phano, jora kwrwini bisingtwi phano haino hai tai waisa chengphiyokha video swnamnani. Buini ayango thangwi chuwak kwsai nungwi bwsajwkno bihik swnamwi twi tongmani abo de kubuini borok, abo de mwtaini borok? Norok hai borokrokni bagwino teibo chini Tripurani Tiprasarok belai kheno mwkhang rokbo tisawi maya bo wngo. Phadi hinkhe chwng tini haino hai tei waisa nailai phiyoknai Dev Guru ni video, Dev Guru, Dev Guru, Dev Guru. Puila o khe chwng jotono nugwi mankha bini nogo puja riwi tonglaimani tei bwsajwk Uma Devi no naharwi, bwsajwk Uma Devi no engine kwtal bo swlai rimani. Aborokno chwng tini kaham kheno teibo nailaiyanw. Bupha bwsa hwnwi halok bolai tonglaimani tabuk hinkhe tamo wngkha bihik bwsai. Tripura o borok puja riwi tonglai phuru tai buini sak hamyarokno nai hamriwi tongni phuru, aphuru hinkhe bini mung tongmani Uma Devi. Tabuk hinkhe Assam hasteo thangwi tei waisa haino hai bini mung kwtal phirogwi naphiyokha Shibani Devi hinwi. Bini real bumung hinkhe Risa Debbarma. Saimaliya Dev Guru Uma Devi no tamo khai tonikha tei wai bwswk mung bo phiroknaikha, ah jagani lukurokno bode solinani bo nai tongkha saimaya, ah jaga rogo mondir rok tangnani hinwi. Uma Devi ni bwsai hinkhe bike accident chawi thwi thangkha pho, tai Paresh Debbarma ni bihik hinkhe sak hamya rugi kwlaiwi thwi thangkha pho. Hai hinwi soliwi twimaikha borok Assam area ni lukurokno. Assam area ni borok rok bo borok no YouTube o viral wngjak photo rok nugwi tai borok ni video rok no nugwi borok bo romwi kok rok swnglaikha hwnwi. Tai hinkhe bayapsong norok le tamo uansukbai borok kwnwi ni relation eba borok kwnwi ni tongmung rok no nugwi. Agi phuru chwng video banok phuru rogo hinkhe mwkhang nukjakyawi video banoknai voice over bai tai game thwngwi video banoknai borok hinkhe tatal phu tai chwng hinkhe tatal hai hinwi rok bo sajak kha chwng. Tabuk hinkhe ang omono sana muchungo, Tripura ni aswk khe kubui borok rok tabuk hinkhe biyang thangbaikha, tamoni borokni kubui kokno rutugwi kairingwi phunugwi manliya. Hinkhe bayapsong norok in video no nugwi tamo uansukbai norok comment box o comment khai sadi, tai in video no nugwi chajagwi tongkha hinkhe video no like khaidi, tai in video no norok bebak no lukurokno phunuknani muchungwi tongo hinkhe in video no kwbang kheno share bo khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswkno haino hai malai phini kwtal update ni bisingtwi tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi. Tamni hinkhe ang jora kom ni bisingtwi video swnamani bagwi aswk jorano wngsinai tini.